Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Dwi'n chi'n falch am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, yn mynd I parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app GemStoriAp oddi wrth y fideo olaf. Felly, sydd ymlaen, fan yma, rydyn yn y ffwthiant JavaScript trecynnu gerfar. Ac rydyn yn yr trydydd pwynt, sef I oldodi rhif munudau tu ôl pob un gar yn yr XSA stori. Ar gyfer hyn, fel dach chi'n gweld, yn y XSA diffiniadau, mae gyda ni yn pob un cydran o'r data hwn, y rhif munudau, ac wedyn y diffiniad Cymraeg mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr, ac wedyn y gar Cymraeg, ac wedyn y rhan llyfariad. Wedyn I atgoffa eich hunain, beth yn digwydd yn y ffwthiant hwn yw, yn gyntaf, rydyn ni'n cyrchu y data oddi wrth yr llawystorfa XSA diffiniadau ac yn ei mewnysod i'r amrywolyn LXSA diffiniadau ac hefyd yr un fodd gyda'r amrywolyn LXSA stori oddi wrth yr llawystorfa XSA stori ac wedyn yn yr ail-pwynt rydyn ni'n dolenni trwy'r pob un gair oddi wrth yr XSA diffiniadau trwy'r hollti ar yr patrwm tryfflig tanillell ac wedyn yn pob cydran o'r data hwn rydyn ni'n hollti fe gyda'r arwythnod blaen slais. Mae'r ôl-slais yn y patrwm yma I diancu yr arwythnod hwn oddi wrth ei strategaeth arbennig ac wedyn rydyn ni'n effro ar gyfer Chwilota y data. Fan yma rydyn ni'n gallu troi yr effro I gofnodi I mewn yn yr tab trwy ffordd fel hyn. Ac wedyn ar y trydydd pwynt, rydyn ni'n oldodi rhif munudau tu ôl pob un gar yn yr XSA stori trwy'r defnyddio y patrwm mynegiad rheolaidd hwn. Wel, cawn ni'n gweld beth sy'n digwydd pan rydyn ni'n nawr yn clicio ar y botwm llawrwytho sydd yn galw ar y ffwthiant hyn. Yn gyntaf mae angen I Llawnddadebru oherwydd roedd yr newidiau yn yr iaith JavaScript ac fel arfer rydyn yn Llawnddadebru drwy'r pwysio ar y botwm rheoli gyda'r botwm F5 fel hyn ac wedyn mae'n angen I aros y 10 eiliad ar gyfer yr gerfa I diflannu ac wedyn mae angen I clicio ar y botwm llawrwytho fel hyn unwaith eto I eglurhau yr allbyniad oddi wrth yr effrywad. Dyn nhw wedi blaendodi y rhif y llinell yn yr effrywad fel hyn. Ac unwaith eto os rydyn ni'n Llawnddadebru ac wedyn achos y 10 eiliad. Ac wedyn clicio ar y llawrwytho. A dyma'r allbyniad oddi wrth y llinell 255. Fel dach chi'n gweld, nid ydy y rhifau munudau yn ei oldodwyd tu ôl pob un gar yn y gerfa ac os rydyn ni'n gweld ar llinell 247 y rheswm yw rydyn ni'n defnyddio y maes oddi wrth yr ail rhanbarth ac os rydyn ni'n gweld yn y cydran yn yr data mae'r ail rhanbarth fan yma yr HEKJ y diffiniad mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr ac nid y gar Cymraeg. Y gar Cymraeg yw y trydydd rhanbarth sef y lythren A sydd yn bodoli yn y testyn blwch. Felly mae angen I newid yr ail rhanbarth o'r RTMP1B oddi wrth y rhif munudau 1 I 2 fel hyn ac hefyd ar yr llinell yn isod fel hyn. Nawr os rydyn ni'n achub y ffel ac wedyn yn Llawnddadebru y dudalen fel hyn ac wedyn achos y 10 eiliad ac wedyn clicio ar y botwm llawrwytho ond ma'n dal yn arddangos yr un beth fel o'r blaen. Wedyn, wedi ychydig o archwilio, darganfyddaeth I roedd y chwilyn ar y llinell 248 achos fod rydyn yn defnyddio y gwrthrych ar gyfer y patrwm ar gyfer y mynegiad rheolaidd I ailysod bob un enid o'r gar sydd yn cyfelybu i'r patrwm yn yr llinyn
lxr.txt stori. Nid ydyn ni yn derbyn ac yn cadw y archbyniad yn ddim lle. Felly mae angen i blaendodi cyn y mynegiad hwn yr amrywolyn eu hunain gyda'r arwyddnod cyfartalu fel hyn. Wedyn, os rydyn ni'n yn achub y ffeil ac wedyn Llawnddadebru detalen fel hyn, ac wedyn achos y 10 eiliad unwaith eto, ac wedyn cliciw ar y botwm llawrwytho. A dyna ni, ar ôl pwbgar Cymraeg, mae'r rhif mynegau yn arddangos. Nawr, fe allwn ni'n symud ymlaen i'r pedwerydd pwynt, sef i creu rhestr o erfa ac i atodi diffiniad i'r rhestr hwn gyda rhif mynegau. Felly ar gyfer hyn, allan o'r dolyniad, dwi'n mynd i creu amrywolyn newydd i gynnwys yr gerfa fel hyn, ac ar y llinell 237, dwi'n yn gychwyneddio yr amrywolyn hyn, sydd yn galw gerfa, gyda'r llunen dychwelyd cerbyd, llinell newydd, ac wedyn yn y pryd lythrennau y gair gerfa ac wedyn yr gwahanod, ac wedyn yr dychwelyd cerbyd ac wedyn y llinell newydd. Ac wedyn ar y llinell 254 dwi'n yn atodi i'r amrywolyn hwn yn gyntaf y rhif mynegau ac wedyn y gwaglau gyda'r agor cromfach ac wedyn y rhan llyfariad ac wedyn yr cae cromfach ac wedyn y diffiniad Cymraeg ac wedyn y cerbyd dychwelyd a'r llinell newydd. Ac wedyn, ar ôl yr dolyniad, dwi'n yn atodi yr amrywolyn hyn, sef gerfa, gyda'r dychwelyd cerbyd a'r llinell newydd i'r llinyn ar gyfer yr txt stori, ac felly os rydyn nawr yn Llawnddadebru, ac wedyn aros 10 eiliad, ac wedyn cliciw ar y botwm llawrwytho. A dyma'r archbyniad, felly yn y testyn yn yr rhanbarth uwch, pan mae'r defnyddiwr neu dysgwr yn dysgu neu darllen yr testyn ar y geiriau newydd, mae'r oldodiadau o'r rhifau mynegau, ac wedyn yn y rhanbarth is, mae'r gerfa gyda'r diffiniadau ar ochr y rhif mynegau. I gynorthwyo y dysgwr i dysgu y geiriau newydd. Ond nawr, yn ytrach na'r arddangos yr gerfa yn y colofyn, mae'n well i mi i arbed gofod ac i arddangos yr holl gerfa yn yr un llinell neu gwahan ran. Felly ar gyfer hyn, yn ôl ar y llinell 254, dwi'n yn gallu alosod yr cerbyd dychwelyd a'r llinell newydd gyda'r y gorwahanod a'r gwaglau fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu achub y ffeil, ac wedyn yn Llawnddadebru ar y tudalen, ac wedyn aros y 10 eiliad, ac wedyn cliciw ar y botwm llawrwytho. A dyna ni. Nawr dwi'n yn gallu godynnu y neges effroad ar gyfer y Chwilota, ar gyfer yr un yn uniongyrchol wedi'r dolyniad, ond dwi'n mynd i cadw yr un wedi'r galwad ar y ffwythiad trecynnu gerfa, ac dwi'n mynd i cadw y dychwelyd cyfamserol, achos dwi'n mynd yn dal i barhau gyda'r gwelliant o'r archbyniad fan yma. Anglyn at y rhestr o bethau i'w wneud ar 2 dodiadau ar y brig, sef yn gyntaf testyn flechu ar gyfer defnyddiwr i fewnbynnu diffiniadau Cymraeg, ac yn ail nodiadaeth yn yr ffeil llawrwythwyd i gyferio dysgwr at y geiriau yn y gerfa. Dwi'n meddwl mae'r rhain wedi ei gwblhawyd ac rydyn yn gallu ei symud i'r adran hynny fel hyn. Nawr, dwi'n eisiau i ganolbwyntio ar yr aildodiad, sef y strwythur neu gyfyngiadau neu enwau o'r prifgymeriad neu ymadroddion erfenwyd yn y testyn stori, ac hefyd fy'n eisiau i ychwanegu gwelliant newydd, sef yn yr fformat o'r ffeil llawrwythyd. Mae'n well i mi y ffeil hwn i fod yn y fformat tudalen wefan.
achos yn y cod HTML rydyn ni'n gallu gwneud y testyn yn harddach ac yn haws i darllen a dysgu ar gyfer y dysgwr. A dyna fe. Tudalen cam 3 i alfformatio a ffeil llawrwythwyd fel tudalen HTML. Felly, yn y ffythiant JavaScript llawrytho ffail, ger yn lle rydyn ni'n yn gosod yr prawfholiad ar gyfer ai ydy y geriau i gyd wedi ei defnyddio, dwi'n mynd i mewn osod y cyfyngiadau neu'r erfyniadau eraill fel crybwllwyd yn gynharach. Ond, cyn hynny, dwi'n mynd i mewn osod sylwebau i mewn yn y cod i gynorthwyo y dealltwriaeth o beth sy'n digwydd yn gwmws yn y cod ac fydda hyn yn cynorthwyo i cyflymu y rhywbreddiad o raglenni neu codio. A dyna ni, na'r yn y ffythiant llawrwytho ffail, mae'n yna ychydig fwy o nodiadau. Ynglyn at yr erfyniad i defnyddio enghraifft enw penodedig ar gyfer y prif gymeriad yn y stori, mae'r hyn yn angen i fod yn penodwyd ar y dechreuad o'r llwythiad o'r tudalen cam 3, achos mae'r defnyddiwr yn angen i gwybod pa enw i defnyddio ar gyfer y prif gymeriad. Felly, dwi'n meddwl fe dylai hyn yn ei cynigwyd yn hunan symudol oddi wrth yr app, ond oherwydd mae'r hyn yn angen i fod yn digwydd pan mae'r tudalen yn llwytho yn eriau eraill, pan mae yr cod PHP yn ei allbynnu, mae'r hyn yn angen i fod yn codwyd yn y PHP. Felly, yn yr ardal ar gyfer y cam 3 yn y index.php, dwi'n mynd i dechrau y cod ar gyfer hyn fel hyn. A dyma dylliad o ryw rai o'r enwau gwrywaidd a benywaidd Cymraeg ar gyfer y defnyddiwr i creu y stori allan ohonynt. Mae angen i dewis un ohonynt yn hapnam ac ar gyfer hyn dwi'n yn angen i defnyddio y ffwythiant RAND oddi wrth a iaith PHP a dyma'r enghraifft o defnyddiad. Ynglyn ato fe, mae'r canllaw PHP yn dweud os caiff ei alw heb y dwisol lleiafrif a fod RAND yn dychwelyd cyfanrif ffug hap neu hapnam rhwng ddim a chyrchu mwyaf hapnam. Os ydych chi eisiau rhif hap rhwng 5 a 15 cynhwysol, enghraifft, defnyddiwch RAND agor cromfach 5 a talnod 15 cael cromfach. Ynglyn at y gwerth oddi wrth yr cyrchu hapnam mwyaf, mae'n dweud a rhai platfformau fel ffenestri, dim ond 32,767 yw cyrchu hapnam mwyaf. Felly, ynglyn at yr enw ar gyfer y prif gymeriad yn y stori, rydyn ni'n gallu defnyddio y ffwythiant RAND ac wedyn y lleiaf res i fod y gyntaf rhif o'r dillad sef ddim ac wedyn y mwyaf rhif i fod y mwyaf rhif menegau o'r dillad sef y gyfamswm o resau namin 1. Felly, fe fydd y ffwythiant RAND yn allbynnu rhif rhwng y dau pegwm ac wedyn rhoddi yr enw oddi o'r dillad i mewn i'r amrywolyn $L enw. Wedyn, gyda'r enw hwn, rydyn ni'n gallu allbynnu neges fel prif gymeriad yw ac wedyn y cymwysiad o'r amrywolyn $L enw. Felly, yn ôl i'r poriwr ar app, os rydyn nawr yn al dechrau ac wedyn diwedd rhyw rai o'r geriau ac wedyn clicio ar nesaf ac wedyn lenwi yr blychau ac wedyn clicio ar nesaf a dyma'r neges allbynwyd sef prif gymeriad yw meinir // B ar gyfer benywaidd. Felly os rydyn nawr yn Llawnddadebru, nawr yr enw yw non ac unwaith eto nawr mae'n ein heini
ac unwaith eto. Nawr, mae'n yn Llawn, ac unwaith eto. Nawr, mae'n yn Mania, ac ati. Mae'n yn hollol habnam. Ond, y cam nesaf nawr yw i ysodi yr enw hwn I mewn yn yr leol y storfa ar gyfer y JavaScript. Ac ydw i'n gallu gwneud hyn trwy'r mewn osod yr tagiau ar gyfer y JavaScript I mewn yn yr amddiwolyn ar gyfer y cod HTML ac wedyn galw ar rhyw fath o ffythiant newydd JavaScript, sef fan yma ar y llinell 146, rydyn yn galw ar y ffythiant newydd cychwyn tudalen ac fel parameter rydyn yn rhoddi mewn y gwerth lythrennol o'r enw gyda'r blaenslaw ac wedyn y lythren B ar gyfer benywaidd neu egg ar gyfer gwrywaidd. Wedyn, ar y gwelod o'r ffel JavaScript, dwi'n yn gallu mewn osod yr ffythiant newydd fel hyn. I fod yn fwy diwer, dwi'n wedi alenwi y ffythiant I cychwyn dudalen cam 3. A dyma'r y ffythiant yn y cod JavaScript gyda'r unig parameter P enw data sydd yn cael ei effro yn y ffythiant. Felly, yn ôl ar y tudalen os rydyn yn llawn llawnddadebru ar gyfer y JavaScript. A dyna fe. Dyna fe. Merig, gwrywaidd. Ffion, benywaidd. Cadi, benywaidd. Ac mae'n debyg y fod yn swyddogaeth yn gweithio heb trafferth. Felly, beth sy'n angen I digwydd yw, mae angen I achub y data hwn I mewn yn y leol y storfa, ond yn unig os nad yw yn gwag, fel hyn. Felly, beth yn digwydd nawr yw, mae'r gyda ni yr amddiwolyn newydd LXSA enw data sydd yn derbyn y cymwysiad oddi wrth y leol y storfa gyda allwedd XSA enw data. Wedyn, os ydy'r amddiwolyn hwn yn gwag neu yn nôl I rhoddi y gwerth yn P enw data I mewn i'r LXSA enw data ac wedyn I ysodi y leol y storfa gyda'r allwedd XSA enw data gyda'r gwerth hwn. Felly, yr un fodd fel yr TXT stori ar y holl diwedd o'r rhybreddiad yr wefan app pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y botwm al dechrau fan yma ar yr llinell 198. Mae angen I wneud un peth gyda'r leol y storfa ar gyfer yr XSA enw data fel hyn. Ac hefyd yr un peth ar gyfer yr ffythiant alysodi pan y mae yr defnyddiwr yn eisiau I alysodi y holl wefan app I aldechrau oddi wrth y dechreuad. Mae angen I dileu y data ar gyfer y XSA enw data hefyd. Wedyn, yn ôl yn y ffythiant cychwyn dudalen cam 3, os ydy'r testyn flwch yn hollol wag, felly mae angen I ni I ysodi y brawddegau dechreuedig ar gyfer y defnyddiwr I creu y stori allan ohonynt fel hyn. Yn gyntaf, dwi'n yn dod o hyd o'r cymwysiad ar gyfer yr XSA TXT stori ac yn eroddi I mewn i'r amddiwolyn leol LXSA TXT stori ac hefyd dwi'n yn gosodi y gyntaf ymydrodd erfynedig I gynnwys yr enw o'r prif gymeriad sef yr ymydrodd un diwrnod yr oedd ac wedyn yr enw ac wedyn yn cerdded I lawr y stryd pan welodd ac ar gyfer yr ail ymydrodd erfynedig dwi'n yn gosodi yr ymydrodd ar y foment hynny sylweddolodd ac wedyn yr enw o'r prif cymeriad ac wedyn dwi'n yn prawfholi ai ydy'r amddiwolyn ar gyfer y TXT stori yn wag neu yn nôl. Wedyn I ysodi y dodiad I mewn yn yr leol y storfa gyda'r allwedd XSA TXT stori yr ymydrodd yn hyn gyda'r traffic point ar ôl pob un I arddecau fe ddylai yr defnyddiwr yn parhau gyda'r brawddeg neu ymydroddion. Ac wedyn, dwi'n yn ysodi y doddiadau union yn yr leol y storfa I gynnwys y dau ymydrodd yn yr doddiadau ar gyfer y allwedd XSA TXT1 ac wedyn XSA TXT2 ar gyfer yr ail ymydrodd. Nawr, I prawfholi ac I chwilota y swyddogaeth hon, rydyn ni'n gallu ail dechrau oddi wrth y dechreuad.
hyd yn oed I ysodi y holl app I dechrau oddi wrth y dechreuad go iawn, ac wedyn rydyn ni'n gallu dewis ambell rai o'r geri oddi wrth y dudalen cam 1, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, ac wedyn lenwi yr plychau ar y dudalen cam 2, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, a dyma'r testyn dechreuedig ar gyfer y stori ar gyfer y defnyddiwr I barhau ysgrifennu amdano fe. Mae'n dweud, un diwrnod roedd Dafydd yn cerdded I lawr y stryd pan welodd ... ac wedyn ar y foment hynny sefydlodd Dafydd ... Felly os rydyn ni ail-dechrau unwaith eto, trwy clicio ar ail-dechrau ac wedyn ail-ysodi y holl app unwaith eto, ac wedyn dewis y geriau, ac wedyn clicio ar nesaf, ac wedyn lenwi y blychau ac wedyn clicio ar nesaf, ac nawr mae gyda ni yr enw y prif cymeriad gwahanol, sef Llawn, ac nawr mae'r testyn yn y testyn blwch yn dweud un diwrnod roedd Llawn yn cerdded I lawr y stryd pan welodd ... ac wedyn ar y foment hynny sefydlodd Llawn. Felly y cam nesaf ar gyfer y defnyddiwr yw I ysgrifennu y stori yn defnyddio y geriau yn isod fel hyn. Ac wedyn, pan mae'r geriau yn isod wedi ei defnyddio I gyd ac wedi diflannu oddi wrth y rhestra, y mae y defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrithio, ac wedyn, os enghraifft mae y defnyddiwr yn newid yr enw o'r prif gymeriad fel hyn, ac wedyn, hefyd os mae y defnyddiwr yn newid y testunau erfynedig fel hyn, fel y darlleno yr testyn stori enghraifft fel hyn, wythnos diweddaraf roedd Dafydd yn cerdded I lawr y stryd pan welodd Abi ac ati, ac wedyn yn y diwedd sefydlodd Dafydd rhywbeth diddorol. Felly, pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrithio, mae angen yr app I wirio ar gyfer yr ymadroddion erfynedig, sef ar y dechreuad, un diwrnod roedd Llawn yn cerdded I lawr y stryd pan welodd, ac wedyn rhywle tuag at y diwedd ar y foment hynny sefydlodd Llawn. Felly, os nag ydy y rhain yn bodoli yn y testyn y stori, fe dylai yr app yn dangos rhyw fath o neges gwach yn arwyddocae nad oedd yr erfyniadau y gêm wedi ei cyflawni, ac wedyn I atal y llwybrddiad o'r llawrwythiad o'r ffail, hyd at y defnyddiwr yn cyflawni yr erfyniadau o'r gêm I defnyddio yr ymadroddion erfyniedig. Felly ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu edrych ar yr ffwythan sydd yn ei galw pan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrithio. Ger y dechreuad o'r ffwythan ar y llinell 112 mae'r cod yn gwirio ar gyfer yr nifer o eriau yn weddill yn y rhestr o eriau I defnyddio, ac wedyn os ydy am rhyw un yn dal yn bodoli yn y rhestr, felly I bachlu y ffwythiant ac I effro y neges mae'n angen I defnyddio y geriau I gyd yn y rhestr ac wedyn yr gair yn yr amywolyn ac nifer gwedillion yn gydisglio. Felly, ar gyfer yr gwiriadau o'r ymadroddion erfyniedig, rydyn ni gallu defnyddio yr un fath o ymrysymig. A dyma'r ffig codiau ar gyfer yr gwiriadau newydd, yn gyntaf ar gyfer yr XSR-TXT1 yn ar gyfer yr XSR-TXT2, ac wedyn yn trydydd I greu y teitl ar gyfer y stori oddi wrth yr enw cynigwyd trwy'r app. Yn gyntaf ar gyfer y oll tri ohonynt, dwi'n ymgyrchu y data perthnasol oddi wrth y lew y storfa. Ynglŷn at y testyn ar gyfer yr stori I hunain, nid yw hynny yn digwydd hyd at ambell I lawr ar y llinell 172, felly dwi'n gallu symud hyn I fyny yn y ffwythiant fel hyn.
Wedyn, ar gyfer y gyntaf gwiriad, dwi'n gallu creu y gwrthrych ar gyfer y patrwm mynegiad rheolaidd oddi wrth yr llinyn oddi wrth yr XSR.txt1 ac wedyn dwi'n gallu defnyddio yr amrywiaeth llinyn ar gyfer yr testyn stori i gyfelebu ar gyfer y patrwm hyn ac wedyn o'r llinell 121 os nag ydy y gyfelebiad yn llwyddiannus i effro y neges, mae angen i defnyddio y testyn yn y stori neu y testyn canlyniol yn y stori ac wedyn i arddangos y testyn sef yr LXSR.txt1 ac wedyn os dwi'n nawr yn Llawnddadebru y tudalen ac wedyn achos y deg eiliad nawr yn y tab cymwysiad ydyn ni'n gallu gweld mae'r XSR.txt1 un diwrnod roedd Llawan yn cerdded i lawr y stryd pan welodd, ond yn hytrach yn yr XSR.txt stori, mae'n dweud wythnos diweddaraf yr oedd Dafydd yn cerdded i lawr y stryd pan, felly beth sy'n digwydd os ydyn nawr yn clicio ar y botwm llawrytho, wel, cawn ni gweld. Ac sydd ymlaen mae'r rhyw neges gwach. Ia, mae'n dweud nid ydy'r RegExp diffiniwyd. A dyma'r chwilen mae'r enw yr enwolwn RegExp yn diffygio yr lythren L ar y flaen. Nawr, os ydyn yn awl ceisio, ac wedyn clicio ar y botwm llawrytho. Nawr mae'n dweud mae angen i defnyddio testyn canlynol yn y stori un diwrnod roedd Llawan yn cerdded lawr y stryd pan welodd. Iawn. Ac wedyn gyda'r ymrysmig ar gyfer yr data yn yr XSR.txt1 yn gweithio yn llwyddiannus, rydyn ni'n gallu ysgrifio yr unwaith cod ac yn ei defnyddio ar gyfer yr LXSR.txt2 fel hyn. Nawr, os rydyn ni'n fel arfer Llawnddadebru fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm llawrytho, a dyma'r gyntaf ymadrodd ar gyfer y dechreuad o'r testyn, felly os rydyn nawr yn adnewyddu y testyn yn y stori yn defnyddio fe fel hyn, un diwrnod yr oedd Llawan yn cerdded lawr y stryd pan welodd, ac wedyn, os ydyn ni'n edrych ar y tab cymwysiad ac ydyn ni'n gallu gwirio fod y testyn yn yr XSR.txt stori wedi ei adnewyddu hefyd. Nawr, os ydyn ni'n clicio ar y botwm llawrytho, nawr mae'r neges effrowad yn dweud mae'n angen i defnyddio y testyn canlynol yn y stori ar y foment hynny, sylweddolodd Llawan. Iawn, ac wedyn os rydyn nawr yn newid y brawddeg ar y diwedd o'r testyn i ar y foment hynny, sylweddolodd Llawan, ac wedyn os rydyn ni'n clicio ar y botwm llawrytho, nid yw hynny eto ei adnewyddu yn yr lew ystorfa. Mae'n angen i achos y 10 eiliad. A dyna fe, rydyn ni'n ceisio unwaith eto. Nawr mae'r amrysymeg yn parhau gyda'r swyddogaeth o'r botwm, a dyma'r testyn ar gyfer y stori, a dyma'r gerfa yn isod. Y gyntaf beth dwi'n yn sylwi arno fe yw a fod yr rhifau menegau yn dechrau gyda'r dyddym sydd i fod yn arferol ar gyfer yr cyfrifiadurwr. Mae'r hyn yn ychydig yn dieithr ar gyfer yr defnyddio'r cyffredinol. Felly dwi'n mynd i ychwanegu y dodiad i mewn i'r rhestro beth yw'n wneud i niferu y cyferdau yn y testyn i'r gerfa gyda rhifau arferol.
Nawr, maen nhw'n dweud botwm llawrwytho I niferu cyfeiriadau yn y testyn y stori i'r gerfa yn defnyddio rhifau arferol, hyn yw yn dechrau ar rhif 1 ac ati. Wedyn, os ydyn ni yn clicio ar y botwm iawn, does dim byd yn digwydd sydd yn rhyddhau y mae pob dim yn gweithio yn iawn oherwydd wedi'r effrawad rydyn ni eisiau I dachwedyd allan o'r ffwythiant hwn, sef yr swyddogaeth o'r botwm llawrwytho hwn I arbed amser, achos rydyn ni'n dal yn datblygu y swyddogaeth, a does dim angen I ni I treulio am bell fwy o amser trwy gweithredu y swyddogaethau canlynol. Felly, os ydym mynd yn ôl i'r cod newid cyfredol, roedd y dau gwiriadau ar gyfer yr testunau yn gweithio heb trafferth na'r ar gyfer y trydydd swyddogaeth newydd, sef I creu y teitl ar gyfer y stori. Y syniad ar gyfer hyn yw I defnyddio y cyntaf brawddeg I creu y teitl ar gyfer y stori. Enghraifft, ar y foment, maen nhw'n dweud un diardod yr oedd Llawn yn cerdded I lawr y stryd pan welodd a bu ec di ef eg ac ati. Ond os rydyn ni'n yn newid yr cyntaf brawddeg I rhywbeth fel un diardod yr oedd Llawn yn cerdded I lawr y stryd pan welodd dyn yn croesi yr ffordd. Felly, rydyn ni'n gallu troi y gyntaf brawddeg i'r teitl drwy'r hepcor y gyntaf rhanbarth ac yn ei alysod gyda'r enw o'r prif gymeriad sef Llawn ac wedyn y gerin berfol A fel y tro y teitl rhywbeth fel Llawn a welodd dyn yn croesi y ffordd. A dyna'r teitl y stori. Nawr, pan rydyn ni'n yn gweld ar y cod tarddiad ar gyfer yr adael, rydyn ni'n yn hollti y testun o'r stori ar yr arwythnod, y bychnod, llawn atalnod neu gorwahanod, fel y gallom ni'n dod I hyd o'r gyntaf datganiad yn yr stori, ac wedyn ar y llinell 138 gyda'r cyntaf datganiad neu ymydrodd yn y stori ar yr patrwm mynegiad rheolaidd hwn, rydyn ni'n alysod y patrwm bob un arwythnod hyd at y llinell gwagle, pan gwagle welodd gwagle I alysod hyn gyda'r enw o'r prif gymeriad ac wedyn y llinell a welodd gwagle ac wedyn I osod yr allbyniad o'r gweithrediad alysod hwn ar y brig o'r ffail ar gyfer y llawrwytho. Felly gyda hyn, os rydyn nawr yn Llawnddadebru tudalen ac wedyn achos y 10 eiliad ac wedyn clicio ar y botwm, ond maen nhw'n dal yn diffyg. Felly, I Chwilota hyn, dyn wedi gosod yr effro ar y llinell 139, ac wedyn os rydyn yn Llawnddadebru unwaith eto, ac wedyn achos y 10 eiliad, ac wedyn clicio ar y botwm, a dyma'r effro yn llwyddiannus, ac wedyn os rydyn parhau gyda'r botwm iawn, y mae'r dal yn diffygio. Wedyn, wedi ychydig o archwiliad, dwi'n darganfod pan mae'r amrywolyn ar gyfer y testyn stori yn cael ei defnyddiwyd I creu y gerfar I mewn yn y ffail ac hefyd yr rhif cyfeiriadau I gynnal y cymwysiad o'r testyn y stori yn cael ei al-osodwyd. Felly, I mewnbynnu ar y brig o'r cymwysiad yn y ffail, mae angen I wneud hyn wedi'r ffwythiant dricynnu gerfa sydd nawr yn digwydd ar y llinell 190. Felly, os rydyn nawr yn Llawnddadebru unwaith eto, ac wedyn clicio ar y botwm, a dyma'r allbyniad, ac wedyn y stori gyda'r awdoddiadau yn cyfeirio at y gerfa, ac wedyn yn isod dyma'r gerfar gyda'r rhifau cyfeiriad a rhan llyfariadau ac wedyn yr diffiniadau mewn bynwyd gyda'r defnyddwr. Fan yma dwi'n yn sylwi
mae'n angen newid neu gwelliant arall, sef i dangos y rhan llafariadau yn yr talfyriadau Cymraeg yn y drachna Saesnig. A dyna'r dodiad yn y rhestr o beth i'w wneud, ffal llawrytho i dangos rhan llafariadau yn talfyriadau Cymraeg. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr, fel arfer. Mae'n bwysig i arbed ar gefn neu gefni fyny, felly dwi'n mynd i dewis y ffeiliau i gyd yn yr pregeth neu cyfeiriadur ar gyfer y eddyl neu'r taflun fel hyn. Pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm ec i ail ysgrifio, ac wedyn y botwm amgen gyda'r D i forchlio i'r ffon cof allanol, ac wedyn mewnbynnu yr llythyren y gyrwr D, ac wedyn y botwm rheoli gyda'r botwm V i bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.